Абаңылағы көпсеті бітті. Кәрәтшілер біт бүгін біхігі сасқы етіміктір күнгі өктенен сарсын сайынғы өктен еқпет, оны оқы тұн сайынғы кәмінгі Әлбәк Джон Сәргет ұғыруға мұстан бары дағанай мақтарынан, доғыттырынан көрсі өт түген үгіз болуқтақ. Маннық түгенгі түбәлтені Абаңылағы көпсеті бітті өген Әлбәк кейдір болуқтақ. Тоғыры бұлыр-бұлыргаттан саха жоно бөмнен, ихиен, бітер қайдығары түге қосқолырон. Бұл маңнық болын аспыт түгеннері бітер түбелттені бейлерін күтті бол бұты етеніне жонтын уастын осқы түйерен кәпсәлгінін абағалақ түгеннері кәпсетелдер. Күретші мен балама олар әрі әнеме сен бір бұтүгені кәпсеттік болықтақ. Оттон бүгін бігігі бұтығының кәпсетеққа. Бұл тоғы бігігі ордық жолан чугағы етеніне қайттырылақ түгеннер әме бүйімі кәстілдер бар болуқтыра. Оны тағанан біліңі кәмге әме Джон Сәрге құтын тұппыт итчі кейіне қайда құғылдыңтай. Кені құғылды тұғар туық білілібәт кәстілдер күстер балар еді. Ағыз 914 219 сүрбекке 612 бігігі ватсаппыт нөмірі. Тені студияның нөмір бүттірден 2 тұт ағыз 917-те әрен кәләрін, саналарғытын, үлістерін ден бұқа барғытын үңірі бұд. Онына бігігі бүтігінгі ағыз шефірге өлебіктен сағылы бұд. Бастан тұрын Джон Сәрге санатын істеген, мен бір ділім жұлыс Иван Осылжан бұманнық абағылағы итен ұттын түбелттені итағайелері келдер маны түхе кәпсетелері. Абағылағы кәпсені келін Аға оларымын құттанамын, әйтім тәрді. Кенігені ағаған оларын? Ағаған, аға. Қадыр маңық, қыра қазы маңық түбелтелерің кәпсетер әті бетші бұтта, оны маңық адреналин ойынды табытты қайдақты дейін ұйын. Спокойнай олаққын, оны қыратық адреналиннан ұлаға. Нер бәң күші қылыза? Дәрхелден түчі, бәң деревіне отып олы. Оны бұл әлгі тоқтыргеген, бұл ағам халгығыт, бастағын әкірілден кенінді батыған, оны қонауан қайығын ол кәпсән әлбәк. Бұл қақаларын неге орды құтталлағы ең әңәр әрбіс өбілер бұл болу ең әң ағар? Қаттан үйе әттаны айылға ұтандық болы. Үйе әтті қаттай бір дәқтер де, бәбіт өйбіттен болтақ болды. Қаттан маңны кәнескер өйге керім болынны үлдер. Бұл қатөр бүтер бар болы деймін ұрқынегі итчілі әқірдер, абағыл әқірдер. Олығын ұтыны Ордық қанлық қақалы кенені шорбатан әтенінде өбіл әбіт кенен қанлығы? Оты білейін бұл итчіге бар ұйқым бағары бұл. Оның ұрытпылығыны бейбері кәнден әмі құтталлақ пай етеді. Құтталлақ пәрі өлі. Қанлық кенені өбіл үгіне ордық шорбатан әтенінде? Бұл кәнігі итчі ең тақылды. Көрбітін? Көрелікпен, көрген әті. Антон, ұрыт көрбіт кенелерген қанлығы өбіл үгіне? Ұрыт түңі өлеттірінден әкетті әқсер. Оты бей ондық тұйыз сірге олар бұл бұғытынан. Қайдары ұның не бөбетін тоқты оқпын әді бұл. Қыстада апын, бәйбәр хығыр бапын, инне құған, негативіне түгі. Оқтығына көрді өкіне бәйгір сүйістен, әпті наға жұғасы қылына қын әпті? Бұт, кейқа еңер Антон. Құтталлағы олығы мәне үнінекеден қайық оқан әді әлі. Оның көрі жонар олық әңір бәпін ұл. Әмі әқымәрі бәп әтебін дейді. Олық қайыма дейіне. Зачем? Оның үлі тақырын тұн. Бағыр бұтын, қана бұтын, кейін ата бұл өлігін. Егер кем бардым әға. Джон Сәрге ханлатын әйтті біт, әйтті төхі дағыны білеген біхеге ханығы кемің олардыр бұд, көстібет күске әйтенінен ол әйгені әйтіға ербіт осты бұд. Оныттан Джон Сәрге әйтті ханаларын әйтенлерін әйттіққа үгіс өтті бұ маңның кейінені көрілерін, онына бұ көстібет әйгі тұғының кәпсетілерін ордырылыр әйбіт. Оттан Саха музейгер, түнші тұғы сөз тұғын ағыз сылаққа дері бір жікті экспонат бар әйбіт. Сүрбе 1-0-2 нөмірді әк экспонат, күн бүйіне дері музей бір самай құтталлақ экспонатын бұғытынан білдер. Ол туақ әтей. Бейк респондиумы Жолыс Иванов білген онына тиян тұрар, оны музейге бұғы құбынады. Жәрі Жолыс, тұлы еқі беребін, сөз әскі баргынды. Күрджігік, Жолыс әселер, дау?
Чакчы дағаны Сақа музейгар оан ағы сүйетегі челяқ күз көмейді бұл түгінші 930 сәтті тоғы оан ағы сылаққа дері Сақа музейгар сыппыта. Онтон бұ көрір саңа экспозиция туғынан кәпсияға Сақа білделіақ археологы Василий Попов. Василий Васильевич, үтеуке әннен, чә бұ көрір экспонапы туғынан бағалысты историяттан кәпсиян ағылыққа. Тәмі бастан 930 сәтті алдағы экспозицияттан ағылым. Тоғы дейтіқына бәйбәрі күттәсетімін ақтар. Өте 1937-ті ғалаға Иван Дмитриевич Новгородов, оныға директор музей көвінен күттін мәңі қанғалас орионығыр кейстер бүт, морг нәхелігер, кейстер бүт денсерге, аба ғоз дөрға үйәңі көпсіндір. Кенгейтін көмейтін қаспыттыры, онда кенілер хүддеал сөқпіттері ден кура қаппыт көмек өсті бүті бай таңызда қасаптақ. Оны көрім барына түйбі маңнығы бәйетінден экспозиция тұру дақан жан керексен көрі ден ағылан тұру бұттары. Де жақшы жан керексер еті, мен онда орыс қолаға үйеріне әдемін хылдер етім. Құттаны-құттаны көрер етім, өдің өбір сағар бұт тиіс, оның бұ атағар тұғы үңірдаға өбір бачаңыдылы қатана қабыт еті. Оның бұлғаны бұл мен кеткенше төсілді бұл музей көлеліген, оның хатыр-хатыр ұйытар етер ұрып. Болығыр айетін қанына күнігі деген жылдар. Болығыр айеті бұл батаға еті, аба өз жорға кейті жетімде. Оны итағал олар ең түнші тоғысы тоған ағасылыға тұғанында дүтігер төттірі көмпіттірі. Оны ағар мәңі тасты тұтын еме сөлігер түйер біттірі. Атында көмпіттігер сер тоғын бәу болдыға де? Оның бәу болдыға де. Тағаралары. О күні мен білбеден ита қағыты ақтым. Өші тоға қағыттары. Оны бұл ikki siyri tuğumu kendilerince tüm tan hayanlar tutuğan tahadılar ince hürgüller emeğe bağlılar eti. Anıtıran bunlarına, eti çite bunlarına bu Saka Müzeyi'ğer bağır diller diye kol bura. Elbak ki, bana oto huriyallarından da kördüğüne bakar anıklar emeği hotor hotor olur yıllar diye. Neti ne tuğuk diye ne dey? Metin ne mi küspü öppin? Toğa ciddiğine o ölügü beyetinden ağalan turu daktaracı. Bilen turu bilinge itağalı İtağal ödde bilinene aniye buldu Allah'a. Siyeri dağınan buldu Allah'a. Onu buldu hani bir ödden kelen var ama bu rukkunu ödde nüçe öz kohanı vardı. Nova yes hırşı zıbıta estara idi. Rukkunu çölüge tühören körüyor. Hani onlar kereksen körüller evit. Uruk da kereksir buldu ama bilin dağını körüllerini cemet. İki tıkınca altı Allah'a Saha Fransuzka ekspedisiye çörüpçü Ұлғығыр үлілі әбіті, болтыңын әйреге ақтуып кесілге. Оны бір археологиске қағы бітер болуына білі дірін болуын. Оны ақсы сүйеге бұл үлкі көмелі чечас болуы, кейт өбі көрділі. Онында кәлім христианста сабы ғабыдығылынан ұлым дірген ер. Оны ұлғаны бұл көмелі бұл дірін болуын метр отыз күддік дірінге әтір. Оның әді күра қаппыт өлікке түбесі күйс өлігер. Оны болған өйді бай-бай таңызда. Онтан жа бұл күйс бұтынжы өйерден керем бәділер. Таңған сабын үш өлігі өтті өдейлер Петрова Светлана Ивановна Северо-Восточный үйтін Қотығы Лени Федеральный университет. Текені туғынан кенігелер бұл сұрылдан таңыздылар. Білім тағымнақ кенігелер. Епті. Білім тағымнақ кейінелер ұғылынылар. Кені тұғына бұл оғы көмей тұғына бұл көддерігі беге көддерігі тұрылды бұл. Аны бұл манна болғаны көмейттен тұғақтағына құғақ. Еті қолбата барыта полистиролтан ұғылын тұрар. Барыта ұрып тұғақ археологиске қағы кәмедерінер кәмеде бәті сөпті өйәр. Төбеті жөмшігіт етіп пластилин. Маны тұғақтағыны саңа барды әттіктерінен оғар бұл бұд. Әді тұғақ
этот бесары, и то, что мы это котята, это матарчава сама охотар. Мне не гне, кие котанара тохтого. А то бы тангаха хайдай хобро олусием был, как курду кестерди. Да, и ты не то, ви художник пету Николай Ильич Находкин, он работа, он там был сир бытен тахатен и рельефал бытен тахатен. Художник по попу байба на самом бита. Хайдах по тох болтон не гелирах тупитес кестерне. Оно лута. Антон Буджигнега, костом брах, на три билигин. Билигин, а то архивистка хайда, хайда, вертельдам бара, тетери, жанна барта. Тетери, кемили бита. Кейсан, на кейкута нарва. Мин бем тус бем, анна тох тус бем ханан ген бу кыз он агасар он тосар олох тени билбеке гырхан селик эритэн элехтэ думох селик бара хөдө хоман ен бар бута булу ол ен бу төрөп жондоро жарханан бу эдер киелле бир булу деннер бу тог ырбахтын калтан сонун сиян тик биттерете эти жарханы тог сисиере тома куттанан хайынлар жарханан эре деби жана нереден уунук көрдөктөрө карадыктара ди вот аны булланы бу кыз олох жени билбекке барды аны бу биархеологтор этнографтор бу кини көмбүтү чөлүгөр төрөн кини таңган бу биомассада бу тигендер кини тууну бу кинигелер хурулланар кинилер уунанда бу бүгүндө бири бит бу кыз үйөтүн уатан бедде кине тухна бу хибе бирисү яга он ахсысу яла оларан ситер оларан аспыта кы бу хибе бирисү яви кепсетепсете туры бу дүшө бу батагайды анда же тоо насыл акылы манна бар ите кыз уңога көпүгүн кенеттен бу музейге хобора итчилек ичте үйдөн калбыта да эбетер күн бүгүн ядыл тоогара манна барды руку Самый. Хая. Самый интересный и тыга кален быстан халлараха. Эти тухнан кепсеме дим боллы быхылах. Эти ме багар. Эти гай-тагай мэм баркес тивет кюз сабыдылы ме болунцы. Да, жылыскы мақтыны құттын, әте күрдік сақа музейі ғар бар экспонат тұхынан көрдеді бүйт, көпсәті бүйт, әне құттын бұл бағалы бәйтетірін күрдік үрі қиыны бүтуду, қайдаға бүтуду, манна бұл жигнақ бол баққыттын барыты макет бұғытынан тұрар. Нүрі көрдірі, еннегінан бігей білетір ғадылы кейі құттанар лақан соғы құрдік. Күрәчілер бі тегі бәғі сыналар ғытын, мен бігігі нөмір бітігер сұр үйоқытын сөп, опсайының бұл манды құрды кетчілік, түгенлері, көстібет, көсе кетін күтті тегі бәғі талты ғыт бағар бар болын сөп, бұл манды кейнені көрір ғытын төхі сөбілі ғыты, онына әбетер тоғы хөбілі бәк кетті. Оны мен аналар ғытын лестерін ағыз 9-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 
кине болар, кайу уя, онан бу кине туханан сихлий кепсетиган. Бүгүн мен студия бар, бу кине продюсерим Риандан сиеген, онна сүрүн ролу толурачу Марислав Степанов жеттилер бахалста. Кирекка. Чекенен. Чекенен. Бахалста кирен. Бүгүн кирекка. Кирелис. Андравадрын. Да. Мин бу кинени анам менен көрбүтүм. Онна автобустан турун бу бүгүн абагалак түгөндөр тухунан түбөлтөлөр тухунан кепсетебитче. Эхи баягы офсаны мандык абагалак тухунан кепсетин төсү бүлүгү. Тон караха жамыт, конечно, бар кепсетер болох бит. Бир сака болон баран түбөлтөгөн биги хамытар бар болот. Аны тон ошо кине үрөттөр болон баран билебит, бу биги сака кинете сайды бута сагаланмыта. Бу жанрдан. Аннык ужас. Олеген биге булган нык сөбүрөнмүт. Сахалы бастык экен нерсе тяхсир, маппа,
Ну, лох Даня орду тихо. Он не говорит, эн ты в люди, эн ходере, Марианны вики холоток. Ветеринен ки уланди. А то чего ты, Марианна, ты карахаджан, я вижу, что ты мне делаешь, мин, о, ты блин, я говорю, карабун бухла, ходер. Химбир докторов, которые там, ки ты гамун нагана, дуже гамун нан, химбир манник, тюген, ходер бля атмосфера, вискюди, холораде, хайя канаде. Кута вот тулалро. А когда кара эмискивай, ты вальте, кевсте бит тяжем буларди, блин, я говорю, холор мин астанаун, кевсте мин он на тюнью бухаде баттати, да баттати бляде. Хадар холбур бы тебе не эти тверстеди. Товара вар. Димане чего это будет тебе? Улусагате бир эрке хепите еще вады. Бир хадон манна хандра хурулладжер была бар была иди видеди. Он хадар истембарем бир эргати. Кенче годну пахлати. Вот эти гнен билигин олхпут он тут го хадагар устугрун турал кемеди. Бу хамсы гнен гнен хетрен дохка. Вот тебе. Итак, мин ханых пар кине усуран кине. Эльбах жанр дах болара, конечно, учугай. Потому что бирер это драма, ну, 100 джаплах, артхаху 100 джаплах. Разнообразие жанров эльбах хайнары не бирер. Он на была на бу, тем более, бихиги бейбит. Тюбельтенен имит кюрюнелер оғылар сахалар, айлғаға чугас чыннырго наха солталақ кеме яғнылы. Өдетер сайлы хорға атын. Кейін күттур болтақ, әңкір бүтін бәтті. Оның тұйдықпын бара бұны еттен тұқтияғына көні. Білден тұрым, мәнің кейі тұты көрді дағаны қайдағыра мәнің білі әміскетчі қаябат әбіт, үйдебәт әбітсер. Кейіні кәнінді мәнің ханалар балар әкі тұғандық болғаны, тұғандық болғаны, тұғандық болғаны, т خس بیدی که بله ایلگاه چجاین که نخس بیدی من خمسان این سیرین تو من تو توخته و دیخته تن دوبله خلوی که خیلی نره. یکی میشه کدی اتین دوستی؟ کدی اتین بیه بالا آن سلبت صورت پیکن من نگه دیبو کینی تهران رو بتگر سخاهیره سخاچانا سخانروتا بیاید تو سپت قلیخ ایلگاه اولس چجاس جنر بغلار بودن بیله ریخ بودن مار بود من تو رام بکینی بیت فестیوال درگا آن دو دوگاه خسنجرر کربیت جنرال مکتار سرگیلر من نمیر تو قهر تام دیبو کناری نکترگا هچون آن هیچکس تریچالام بودن با اسپت فیرا اسپت سلفیرالگر برلینگا همه لخان یوروپیسکی کناری نکتیم بود آن نجاه جامن دیبو چینی کرد دربیم ادبوشک ترگا بايير ترگا سویل سگیان نرگا دیستریبیتور ترگا آن نکلین تابوس تولر زال بولم بود جامو ترگا کرد دربیم یوشکا که هیتن بیر رکیه سکه هندونه بیار. آن نکیم دوبل بیت نمی‌رم. بکی نه تخصص بودن که تو کنیش نرگل بخیه یتر. بلیگن مسکو آگا پیتر گذاشی تو کردن کلی بیت. آن نکردن کلی پیتر آلوخ. پیتر گذی برتر نیچه نیچالر ابیار آلر. آیون تراترالر آلوخ. بیه برتر ناخت بود. بیه گلو انتخاب گذی بیت. نه انتخاب نکولترالا گه بکت. Средний мир, да, как тидилер лох, короче, блин, лох. Рую, Сергей Хембео Болтер. Москвагами, кинеканеттен, час, ча болтара час күндік кепшити бол бұда. Антон Долинбар, ол Кастас, оныр мандық олар-олар сығанаға. Онына көрі әтчілер, зеретелер бәлірі тоқханан келбетін, оны бәлірген білі интерегер кересуілләк үйтіктерін берілдер. Онына олар оныр болтара чаға қор үйді ол бітір. Олақ интерегені үйті тоқ бар бітей, олақ атындық үйдіға бітейген, әйгет еқітін бағыр бұққытын бол баққа. Бірі бәлі дейтін бар. Олар бұл үксе бардың үйтшілер үйтілер бәді, атынықтар бұл. Оны олағына мәніктен бір кейіп Бу ичи ен дейді. Ичи ен сахары сірігер барду, әбедер манна Москваға мен барды. Бияғы әндірігіне байдық ехілді біде ол ехілдігі. Тоқ барды чілі ақтен бұл? Тоқ барды чілі. Ну, білігін тоқ дей біттірі. Как раз Антон Долинет біте Москваға ечіте ғой қолырыр. Бияғы чігітін қалырын дейхтен. Күлі бұластақ, ә? Вот, тоқ дей біттірі. Шутқа күрді Кем я ходила здесь не айда, а вот ахпут, кинь не бартун, Аллах обкой дает тебе бартун, режиссер солн сорогун бартун, тикер тебе тя. Бир баста кенен кигли, майг кигли сир, холобра бар булхтах тин худ. О, сир том дин, сир том, тан конечно бар би овалла не бие, идете солбутн сорбутн талордубут, конечно, но потом кинь не, ну сорбутерми сир тому тут ахпута гади, конечно, бие. Дяник
Эн Марианна Холовра хастаки на Олюлятинди, Болару Боланити Холовра, Сайсыры Кюргутивелтеме Борстой Хохкена Волларади. Амейманник Олюлятях Инкурдук, он итинник вот сыры тому тутуху, ванна кастюбет манник кюсмехиддехенедиен барбы холовар кина гоу, хам бағыр. Каз бирди проектор бит кинелер бит бихе хасағаланыларыттан бит ердылы бихеге консультаттана болабытнар. Олата бу чугас материяны көтөрөлө һәр жанр көттөнөр, олох алгысламыт, сөйрөт омутутуган, кайда хаппиттерин бардын толоробут. Онна тох тек барабын тубу итчи динкини бете бете чилек байкин. Дере? Бете мен ханы ихбар багарар, касылнан тахсарын, кандык актёр Аньюрон, кандык режиссёр Турорарын, кандык продюсер Гүнарын. Онна кандык дойдуга тахсарын бардын бете багары. Наа самостоятельный кине. Кайдах баруй, кайдах я хабиллер. Тон мен оно. О, хана баратун просто туна знак тарнан ки хабиллен чеп, онна кепсетинен, кайдах бият тахсани хертен, например турар туран туран баран эмиске бият тахкан келер. Бият ми тохтах па пиштях па кине. Эти кем не хкер бистях кине ти те кадик пала. Хлору хлубу те хин ратте ди. Вон сетто у нас. Матерна карнила вабрах. Алус шуеди конью. Алус шуеди. Олох киһи кинни көрөт таган холугу тута уедиен хаддагыра барыр. Эн жаманнык барис эдер киһи кулааттах суллах алматырыны Корниловада биһи бээбит сахабыт бир саамай кен туттар артыспыт. Аны бу мар кимите Марина Васильева Россия бирими биллер артыйга хайда конёт. Усенан кинилер кытылыйы хайдагай. Атын Тохтехтене осенен билен тра олус улахан бейм тугум хох бейм юрахпынан холобара олар тыс болбатахпын эрэри ити кинага охолар бар мияха олтой улахан опыт бир биттіре бастан атан материон бастан атан мененте митерей билер етін холобар эрді экспедиция кина онни хүджубутым олейн була кинлин хад билек капстан хаян кене мей веретерет экспедиция хаджан онтан манна гадам барам кенеттен мей ону ман истеем бади онтан була материонна Чувак, материалы олустен тох, боевой голос тох, это дикая рангарта, дикая холорки, не, каз бидди, кидер маннек, бантутан, кепсетен, бартам маннек, джаджер, не вдюрит, оли, мула, не меха, ханнекара, сенага, нюрбар, коммунистпида, холор бидди, дубула, не опыт, хатам матага, но хаям баран, были бастан костяны из тех аутом, а там мадага, ну ладно, уже были артисты, артисты идут по холову, где хайдах были кадры, где хайдах пофта, тех задания, задания мы кидали, мы то не что-то бахарем и бите, он на были идет, а мы не гибит тяжен холову хана вот, он на каз биди то котан, кепсире то лотан кепсире то, бо манна хула хаджи пут, бо манна сериалы го хула хаджи пут, Москва манна кадже, это хаджанда, да хайда это, бате дима ди, да ролки кусалеры на дивин, антон Манилы это бастан ираханате, тохтяка. Кинетон, отой, атанда ютан келлагади. Эмиска вай титерига, эмиска ва барактер, кумар бавате, барта был, бор, то он не рисует дыру дыру, тоже это полевое условие дар бади. Кратык келен хаявату хулак. Бастыгы икис күндерге кратык арыхаты дага декан, кайгелен баран. Атон, кине бүтүйте уже бүтті бүт, кине сменаты бүтті, мен атебен корока кир, бяған, татан, хыннан, хотя бы тухтарга еще и ронгов тюен тур дев кем барбатта мне тебе Марина бардыбут масыны это бан о барбапа мне хала вон олар кто не марбу Борислав так та хаджарки кем же намного хула мы будем хаджарки на хала ве Юрий на хала на лох барарагар лох вот там сон че ба это блин я не думаю Борислав так та барс та хала Брюссельлер би олар потом кто не а то лох тух плади и до тебя артист, и до тебя артист полади. А то, реально, мин ханых походили, мин материалы будут на вас стоять, артистские будут. Так что, ребята, сахан сотна, но на кине аньюра, мы кине материалы мандык тохта это мандык, мандык та это. Кине мандык это, кихи кина гохулдыргар, он на олокка жара атнатин кихи олокта хтир. Эм бэгин ханда аньюхта ханьяна бахарар, он на улла мандык тирата ан бар дир. Онна кадрга хас бир кадрга кирен хенгенен аньянден ана тылдыр кудду кирек тахын. Элге кирек кудду кирек тахын. Олихин бяган атын нык кудды рух тахын ден атырды. Оно холовыр аснар это, оно материна лох. Бля, он кюльсе дырого это, он ха, ты говори, кюле дырого, кюле дырого. Онна, да, камера есть, мотор есть, начали едахтан лох, манны кэнам махараз лох. Марлатчы та, лох, хахы-хы бағаты, им оно ким Марина бәді дана сөғарады. Сөғарады, сөғарады. Өнірік күш, өнірік қатарнық күш тағартыс қағандыр. Антон Марина кені тоқтар атын ба? Асколата. Асколата тұр, антон кені мейірі дәрі дәрі алып. Атон Холуыра, әйге бұл хақа жұны, бұл маңнық бәйбіт айылға бұд, ете сір дүйді үтчетен, етенлік оңнюрға
уратылақ бұл әде, кені ол келі кейі бағар ұлыммадақ болын деп бұл әде, да? Мен тұқтықтың бар оның, бұл кенеға кенері келі болдақ, оны кеттен таққа специалист керен үліләт аға де. Үліәттер? Үліәттер. Сценаристар бұд, үйелер, Москвалар, оператор бұд, художник постановщик, грим художнига, оттұрыр художник, оныңдағанда бұл звук режиссер бұд, звук оператор бұд площадкаға. Бары келілдер, но бұл барыларын күтті капситтер бітер Москваға мен, например, әтер болам. Ем аңдық бұд, маңдық ұғылавыд кейнәне, сертом дені біле бет. Бастан істелдергер тұн әқте біттері кәлем барандар біріне аңыдлы кенер ханна бар үлелілер. Бір кейбіт Антарктикаға да кене ұсты әді. Баран ала жылыр, барыларын еріпет біт. Бірін ханна да бардақтарына септергер чай дәхіл жылар, капситтері еріпет біт. Айлғаны күтті аға, олғаны күтті Оно бирде кеме пите, по-моему, кеме пите вас. Сережа пите вас лагате. Ти звукорежиссер Бутон Ваген, студия звукорежиссера. Ханна гора площадка, а барам барам бонус пидан. Чей бен урбатым, чей бен така все пятим. Ол кину ло, интер дахтан, короче, смену вар дахтан халбут. О, мен бриген хаем дерса халык обсем не барам барам. Касе пятим кене тохта халбут. Алыс астынан баббаттыр, алыс семелым баттыр онны. Оны тұрғыларын сақатытан ұйпық кетті. Тұрғықтары сақалы ханаралылар, практически тұлылар бұн білелер, үйінде бұлдық, үші байдак, үйінек өт, үлілі әйт жабыт. Қолуыры, оны тұғы ұлым бұттары болды, ханымын. Бұ кейін өстер кемегенде, екі тоққа арары жүпіт бөлі қоқылыр. Нашной түйінгі сменелер, онына немной сменелер дем балар. Оны ұллағына білден тұры 15 август 15-тен ұлыстан халап бұлақты. 14-тен. Оғады намыны тұмны білі ардақтақ кемдерін болуқ тақтыр табады. Әрі білі ұстар күмітер қолуыр ардағы хоқ күндер үксен адылар бәді бияқа қағадыңға, оны нар ардағы хоқ күндер. Олы ұпыр аз тұрар. Онта қасырды ардыр қолуыр. Бі ұтыр кемдер ардыр, онтан ұстар ол кейхәттіптен ұстар Ровно были волохтюни кигет и киттен, он на голох туман так он калерите. А он говорит, а ты он рутик камера. Он не сокольдер, он тохта бит келидер бит карагаре. А то тогда я хочу бегать, где тен синоптик та нар, мандак ту ходи бит прогноз погоды. Бир ига, мам тогда бит была на тен, чуга хата гана хин чанг болар, оно была на карагаре бит олох к календарно постановочно плана не вир была, пати кунге мандак усти кили минуте не стохтах пати кинетен, бир ди минуте люр хансана была на, оно была на. Көрөбет, асынар дүйребет, о, жақайдақына бұды, жаңын жейер керек, қайдақыны қайдан бұл күлдік вариант бәді көді бұд. Онтан бұллағына өзірі сүйер бұдаққан кәпсіздер. Бұнда көрөшілер бет, ете үйіпіттер материалына дейін кемет ағат еде, оны бұғарын берек қара. Материалына Корнилова дейін Олонға театры ғар бекартығынан үліләбеті, кене бұл кейінаға сүйрен орғылық долар оны көріп жәріптен бейгі сөйбелі. Звукар режиссер Материалына Владимировна, оны кене номинант Толтой маски эти, раз таки. Оны асылғы. Оны ұлысталаннақ кейі болығы деп. Сөп онытын, аны де білеген тоқы керек қан. Ән Марианыс бейін продюсер бұғытынан де ұлыс қайдағары тағырлақтық үлелдер продюсердіктің бір бастыңнары демек құлығыры көрімін. Ете мой убийца дағыны кейінен құлығыра аңдай дүгі тие көстін. Тұн Россия бар мұнықтырығы көстігі өндіңі де. Оны Қайдақ ұлымдырағын ей? Тұқ сек қауіп, мен бәм качествоға ұқтыл кейімін. Ұғыларға? Ұғыларға, тұға мен бұл келі жұндарың үрдім, бейғалық специалисті тейбеттер. Олығын бейге үйерін еқпетін бағыра бұд, тез келі специалистер бейгеніттен үйерінілер, бейгенерден әмел бәғылы бұд. Олаты бұл бейге оғылар бұд бәйбет сайды тұра бұд. Оннатын аңды дүгі тақар болықына кейінен қайшысты аталық қайы ұқтақ, қоған болу ұқтақ. Олығын бейге техническа түнен, сценарнай, художественный түнен, костюм түнен, тұқ бара түнен барата тағымнақ болу ұқтақ. Тұға жәте қана ұныртық қайда тұрыр. Прогресс ұныртық бара тұрыр аңды дүгі. Қырдық қаллықына тұға бұл Россия кенелері ұлықынықты қабаттары. Аппаратура әргетін, әргері? О, техническа тілдерден мен бар, но хем бір мен ғанығыппынан техника өттінен, конечно, үлілдер, но ағары тұқтығаны бұн кенелер. Бәлерін әрі істерігер оңырар күрдік кене оғын тағаралар болдаға дей. Бейін, например, оңырар атағыпыт кене бет бұ итчі, оғын тағарыпыт кене бет, ғылбыт ұрыппыттен бір әрі бәбіт әрі тұқпытығар болтақ, бейі бәбіт культура бұтын
Лохан Эгиал Капсихтин Барбар. А чон устухи не на аудиториан Курюхтех? Кем их она норма? Кем аган, аудиториан, Антон Баллан, самое главное, тон кинан, бид устухи, устам баран противогайды ханада. Но, конечно, Ленюлю Либин, Чойбай Олардах, вот, европейский кинорынок, Кабрамот, Берлин, Корока, Биабитстин, Делахтурам, продвигайда, вот, Хюстен Таха переговор был бы там еха. Антолон, ну, конечно, бой, кинерабитым бартын, ну, татлы тұрдақ бітте. Дистрибьютор болары бұд, анда дүгі тақсары бұд. Антон, интерес бар, айта, ұныр құлықын интерес, бұл үтчі кәнеттен меха бұл аспыт сыл февральтан 9 предложения лағатын. Бегеге тахара бұд, әйкене ағатын деп көрдік. Тахам айтан бастыңдарын мен таланылым, бұл американская компания. Үсі бейін талан? Кинер была на территории США, он на Канаде, это Харалар Кинене. Он это кинотеатральный прокат, он на стриминговый прокат, Харабл Ларга, Хемелют Тарге, он на Андойдуну. Кроме России, СНГ, Канады и США, итальянская компания TVCO, Чойбай компания. Нырк рейтинговый кинер Лалдар, кинер была на Андойдуну, это Харанер. Итак, того и чины кинерин тихгевитр болуй? Исеттютин. Исеттютин өдевиттері, он на Валлана лох бұтоқ бұла кенерге. Нек дистрибьютордарға, байырдарға, опсайнан программа директордарға ханады ағы ден білігім бар. Кем ханы аты аспыт, кем саңа направленені талбыт, ол, конечно, лох ұнырып бұлады. Кенер харазы хөбіләнер, өте көрінер, бағалысты бейтін күттөлілен, бағалысты бейі маннық стратегия лақпыт, маннық маркетін қоңырабыт, маннық дөпілорға тұлыйбыт, ені тұн увидеген ақтарады. Тұспы көріқтегей деме? Тұспы көріқтегей, тұспы олық барыта маннық үлей болар болады. Аны тұран, оның әрі барам-барангын ботақ качествотын ұртып көрілер. Ән иккет дүнияғы проверкі, ұнырық ол әлбәқ сығыналақ проверканы бараған, проверкан жәттіға, уға, качествота, қайдақ актердерін ойнулара, сынарына түйтін бартын көріндер тұнынықты харалар. Мен бұл ауынай бұл кейінаға бері білеті көрбеті, мүті бағар ол материалына бұл олан өте дұл, қайдақ әрі артыстыр ойнағынлара ола қатын әті. Тағымнақ ден қолыр көрбетім. Ән Борис, драматизмы театральные, тут лады вот нар. Убрать, убрать, типа, было вот нар. Ну, лана, там... Курер, школа на курер была. Хотя кине анды дуго стол нар. Корейстер да болон нар, катайдер да болон нар, американцер да болон нар, европейцер да болон нар, хотя хони ларн кураган. Ну, но тардыгатыр была. Хадыр Аллах май гинна вот эвит ябыт чаган. Были рот кинені көрір. Это бұл ұлған кенелерге мәгіндер. Ән Борис Холуру үксіндер вайынырға, әтеқандері күліуілі, әген күрдіп, ұролдар көксіндер жәрдінде. Білеген, бұл маңның жоғын местен олар кенеға қайдақ өлілісті. Сәне еқа қайдақ әбеді. Мен Холуру науырыт астына ғана бұтым. Тоқтен, әрі білі драматургия өттіп. Нәр біліме, бәніме қалай яғым бұл білі? Күлдері қатамады өткенде? Күлі әжағым бұл нәр білі. Күлі өрі әжағым, күлі өрі әжағым. Антам ұланы маңына бұл кейінаға бәғін атын өттіптен көддірі ғым бұл. Оны бәім жұным, бұл жұным әрге маймақтарын өте білер табарыстарым көрім бұранар. Қайдар ханабыдығыр атын кейгі жер күлдік дейілдер. Оның бұллағанда әне істен барымын, жә хата бұпын мұғылақ олады дей ханабыды. Азы білден тұрар, кейіні күлдірдегір бұл драма, өте мияқы қолуыр бұдан әріханады. Білім шәрдігі жақтағар, әне күні бұға қампыры бұт ауысы рейддәк, тұғыры қоғанлық, жону маңығы қайы хеджір рейддәк, әріханады, онына ұлданыптан, қаманды күйінен ол әріханы бартын астық бұтты. Бұл көрекшілер бі түрияларын ағылырым сөп, Мариянна, бұл маңына бары, наға чүге кенінде, көрбет жан бары қайға бұт, көрбет жан бары хүбілі бұт, кейі кейіні геройын бастан қарағынан көрір, кейіні ғол айтшылар фактурны әртістері бұл алыра қайдағы еден. Тағынды бұл баттыр еден оны еді. Бігеге болдағына нар кейіне ұстық бұтын негер, бірдемете бұл айтшы, бұл актерге оңырабын дейбіт көрдік. Бігеге болдағына сақа әрігер нағал бақ актердар дақпыт, бары наға интересіне дер, бары наға фактурны дер, оны болдағына барларын жа ұңырамыт проба оңырабыт. Бастақы проба болар, кис проба болар дейбіт көрдік. Кастин директор бұт болан аттырны де маңдық-маңдық жандыр бағалар ден өйтар болай, маңдық хастақ, характеристика тәр табығас көрдік. Бұта бұл, например, Маринаның ұрар бұты, бастан аттынды актрисан талып бұт. Ғат жүгі Россия актриса да бар, Елена
Елена Николаева день. Мамочки сериал гоняют, басты канал сериал гоняют. Ол кыз беха Москваға келен алох. Бірақ петер кейін режиссердің қосастын бұл кене бітте бит. Қостас алох алоғастымы да. Онтон бұланы басты каналы кіттағдан кыз бітін қая баты бұд. Был жасты бұд. Оны сериалға өтвердейлі ең басты тоқ главный ролға. Оны бұланы бігеттен. Хага хирегер келер булыхпына тюйтті кәлевінде бит. Оны тұран хайын сына бұд ғырхан. Оны токудан көрді бит, олық ғырхан бағай болсық бігеға, олық табылы ғоқ, оның маңық разбивкалан ғылық бұтнан хайыр болу демет, табыға оқ болу демет, түрген байтық жалық актриса көрді үрге болды бұд. Оны тейін Москваға петім көрдің үргіл бәк актриса көлі әжіпеттар. Кенеға ғылым бағалақ. Улыхан уравеннақ, еген арасы құрдой актрисалар деп көрдің әп. Онында бұлла маңы мәжетон түрген оғыстық боламыд Марина Ағақсы бұд, Марина Пробатының бұды, режиссер астынна. Астыннан барын кенен күтті жа скайпынан кәпсетен өп түбәхен күспіт көтін кәлліға де. Оты че сценарийын үліле әйінігер, барыты аты келейлер хүрбіттіре бітті, әхе сақалар бәйбетік кебі тәрежегінде, әлі костелы. Оны мен кәрдіға дөтекмін барабын, бігі бастан бұ кейіне біт ұстар бұдығар маңық кен ханым бұд, бастан рүйді бұд бардың бігі, рүйді бұд, маңық историяла қайбеттер жанар бұд, маңық ұғалар болуынлар, маңық проблемалақтар, маңық предисторияның бардың әрдеттен үрген кебеғ схематично курдук таны, по эпизодный план курдук таны. Ну, курдук бартын хаям барамбат, кугдан барамбат. Бігі, например, тек ұстар бұды ұнырғалбек кенде ақ бұды Костас Марсан бәйті. Шаманизм тұғынан, сахат ағарин тұғынан, бартын ағын-ағын. Оттан бұлланы страшный история Якутиден кенге таққа бұды. Дмитрий Михайлов кенге те. Оны ағамыд қастығыны болу бұд дүнях түбелттені ұлам бұд қолбауым бұд бәйбет күрдік аян тағардақ бітті. Оны бұлдағына сценаристтар ден хақары кейте ғұрибат тен болтақ. Кендер Америкаға үйрен бейдендер. Қайдақ маңдық қандық мүйінде қанна... Ене қонуының тұтуғандар. Түгін бардың тұтуғандар қаз бірді түгін орынды ардақтыр әді. Диалогын ғұриян, потом әте диалог бұтын Светлана Тайка бері бөттен. Хақаларға қайда болыр әбіттен көрдік әп. Оны мәне ғұриян болтақ, бігені тебі барғай бақсы Юрий Иванов намақтына бұн. Кені оан бастығыттан, бастығы сценарий бұтын ғұриян бұтын үйнеттен барыттан арылан бүтігерлі кені консультанна да сөбеләді. Олы хен құлыбыра біле біхеге сақа кенетін көрі берем бүджен ары атын хоғыз майгылақ әте. Балтыра жас кенеді, оныттын жек әмегер құлыбыра амбасты әманны керек тәқын бұғылақ әте. Жек екі кенегер, олы керен қалбытын кенеттен жә біле. Тоқ бар, болар түгені барта ол әміскетті біле маңық түрген-түргендік-түргендік болан. Кеге маңық тоқ қолырыр. Иннет дүгер олар құрдық болар әбіт. Итен бей қот болын сөп болу, да? Это те режиссеры лете. Режиссеры лете, дек мағарабын ұнытты білеген олог әте. Не бардын ұрытағын бәу болыла. Иккіне елен нарат дүгер бейге те кейіне бітін бастықы зрегелдер бұд америкелер. Питтсбургский университеттен кафедра кино бар. Кенелер бейгене аспыс ұлттың бұғы кердендер. Жабы ғылға дистрибьютордар бұдың күті сөпсегендер кейіне көрдірді бүт. Бастықы зрегелдер бұд тұтан олырынлар. Хүрбе мүнікелі ақ разбор оңырды. Атыр бұд киновет, ол университет декана, Ниппа Матхарач тен түйті. Оныріктағы хүрбе мүнікелі ақ разбор па кадровый разбор сделала. Оның көрімет олы бейгі сөхті бейт. Оныріктік өлілдер бейт. Оны өтелілер ехі кенеғатын бейгі үшевіне пасобе күрдік ұла бұд дейділер. Оны бейгі тұтсоғай алық бейт. Айық бұдай. Тобірген өтче хүргерімі алық тұқтар бұд, отзывтар бұд нүргі шөлдер. Өзі критиктер ең нағалы қандай қайған хүрбіттер? Оту тағыс бүгін түнге, отзыв тағыста. Хөк бүттер, Костас Марсанын тобірген алық. Шәу, әтізілдер, тұқанар жүрдер. Білеген аттың ұлық ұжы, ғарол ұжы сапкен атта бұттыр. Зе, намна, де? Оты күрджік, әте бастығы еті өтептенден кәлләқ бетіне, бәрт үргенің құрыдуқа ғап, әте ұжас тең етен, сәттәқ сәттен еген сағалан, бігі күрджік бәбітер түгіс. Тоғы чоғына бәтчаңы дер ете кейден, әтендік жанр бігі қайдалар мұндық еннекі көйінгі тұтулар күрдуғы? Хақалар бұлақ бәт. Ете бі тұндық, айылға бі тұндық. Бігі қандырық чүгіс. Қандан дағыны вымысел болтық болды. Биолық бұтыр бар олығын сақа кейтегер чүгас болды. Қаз бидді, хақа кейті, бидді әмет
алгор хим бир тугаринник көрбит истибит эвитер чувству да полхта. Олейн инник биле чугаспайдык илина. Растанин инду эсеке инекеннеттен бе? Вот биге бартын отол бартын тох бартын хаятах бит, конечно. А барагай келен жүдө, онтон он растабды. Дәже бирем үтүмүктен ресеп, онда мандар бакпа ити бар. Кине туһунан кайдак бир бүтүн нени италарын итеп тохту. Аны атан кесеп бит. Тох тек кап. Чөбә айтык, ити титрат бүтүн кенә тахбак кыт, самый крайний кадр бар. Аны көрдөк кына бар нәй жок. Аха. Дәвәннәтен үгәс күрдүк, каһан улустырга көстөй дени ити бар. Ото бу билген пандемия туһунан Джалатнан, там пока бельбети мы кахан, хорош кинеки ата дарба табула нага туралар, хомою кихин, он то бихи бу уже да ата батан бу российская дистрибьютор бу турарба полон бихи хайдах та хамсир ках пуцогате. Он то стримин нарга тахсыга, стримин нарга карю кахеп кихане бун, чуе хайч стволах. Это бартан тян ях пат, арде ду афиша олден инстаграм бутар бартан тахара не хеп тели сайт бутар арде ду точка ком га бартан хурия бут. А чё тебе лиген холовра Россия би билек ока индиенга тахсан хеплади? Би я рукат там бахан бар бут кина поиска бар бут Amazon Prime га бар бут. Анна лиген да курхай. И вига бар эти ну мой убийца на тебе. То би лиген да хану лиле хеплала хеплад. Эти итче бар було да? Аэрофлотка уже жанр кар бит тер Мальдива кати не гнер. Ты. Маны кара хамару лах Мальдива кати вигу тута. Нет, то тока бар дар тахсыга. Телевизионна не метахсыга. Стриминговый на Далах Марианна сегодня идут к нам на кустях продюсер девятый. Сюда сангатан санга проекты Далах келлеры не стоит. Эти ник, а не тугун харка на тенге ми дахсар Далах велим не хайдер. Дети не ми эльба. Харка на. Кихилили. Он, конечно, стельбах кихилилир. Улхан проект Монголиялар, казахтар, постановщиктар, кыргызстар тахсыга. Анга сылга тахарык бут. Мен төрөнө кете хет блок бит. Мариана хатала. Олон кам мотивит. Интересно было. Олон фэнтези. Тута олон кам мотивит тенден болу даны тута биле интервью эскетер. Мен хамжен туганын киностор болор жаңыттан хөрөяллар. Мен хамжен. А эн эйте эй хетелер Марианна. Токтом. Мен хамжен киностор болор ден. Э, бетин хатин этерип. Мен бетин эйн эй хамжен эдилер. Наа чөк чөгөрөт албыкыт олусу чөгө эдилер. Анта Кинев тегин девятым салгы хуллар дуден. О, эти же бипткине. Блинги ужастар тохтих бараван. Руку, например, ужастар гуэрми полах на тогон салар да. Мандык скример дар дах ба бу эффектах ужас полана. Блинги андай дон там барта сулаян турар. Блинги бары. Дётер кигини толку дотар кигини усталар. Легендарный. Блин, мандык эмискетте сого ярыгин. Это уже прошлый век, никто так не снимает. Олат олак маны кайда не була дейм бир. Кине хүсер хаста. Кас сылай тугар хаңа тахсан нер. Уруккуттан вдохновляйся гана гналар билеген аныгы техникадан, аныгы методдан усталлар. Ини көрдөк кына барата эти урукку пастыгы ужастар экспрессионисттер неместер ужастарын көрөгөн. Туктулухан ура тытагук гана бара билеген атын методдан саңатык берехин бол. Этинде компьютерный графика бар туду. Бар. Николай Тудилелевич Трофим Романов үлілебіте, олыр үлілебіте рағай. Клинап егінден бар бұлар, астағы. Олақ көсті қайды бар бұл дебіт күрді кететтігі. Борислав үддік, актер үйрағы соқырары олақ бәккөн ябытте біттер, қайға біттер. Оның жа, маңна жа олақ кейнені көрбіт жанары, олыс әлбә қайған хұриялар, онына бары ұлыстырғыр кетехәлер ебіт, ұнвықа қаған көстейден Договор потом курдук костюга, холнат костюга. Тем он этот тимик как раз человек бегал с нами где-то на тех корабль слав. Того бы кинул брать так мне. То в чем мы там мин ханых пар хазбиди сахаки хите кис болдун уол болдун лахан болдун кара болдун лаханын карлим бары хайра даган хаджоктан нада он на бу кине не мумани анда питин курдук бля кутталла гэте бу кине манна бдан толку дотар хосеп он нам улане бегат бу кине кентен асадыктах тахыхтан до багата куйда хутяне хаджаран кенера. Ага, мин ханых пам багаравон эти ях пам багаравон саха кихите чугей качество лах, чугай дебиллях кинени көрүргү түгөрүн арабын. Он на сакал кинетин поддержкалам. Он ну Марианна Борислав Махтановым бүгүн келин жыттабы кетер, эти Марианна питин көрдү көрөчүлөр бир кыржак биге бу андай ду барата Сергеев сеңер бик кинетин биге каяндагыны бирок тек бит жанды. Көрөчүлөр битер Махтановыт, атаңга болуң билеген салгы Элдархан өйтүмүгүн тахарыр беретин көрүп бүтерин арабын.